y tywydd. Neithiwr ar y teledu, roedd y dyn ar map yn sôn am dywydd Cymru heddiw, o fynwy i bendraw môn. Bydd hi'n braf bore fory ar hyd a lled Cymru. Erbyn amser cinio, bydd y hael yn cilio. Erbyn amser te, bydd cymylau yn y de. Ar ddiwedd y pnawn, cawodydd a gawn. Gyda'r nos, bydd tarannau ar hyd y glannau. Ond pan godais heddiw, edrychais yn syn. Roedd eira ym mhoban a'r byd yn wyn. Un sy'n dweud celwydd yw dyn y tywydd.